Takulandirani pano pashamina na letsi. Video lero tifotokoza mmene tingakonzere economy ya dziko lino, economy ya Malawi. Real solutions bambo. Okay. Inu mukudziwa kuti dziko la Malawi tikuvutika. Zinthu zikukwera tsiku ndi tsiku. Ndalama idagwa mphamvu kalekale. Ntchito kasalali komweko sakutikwezera. Ma business tikungotseka ukanika kamba kakusoka kwa ndalama yakunja. Komano pali zinthu zingapo, instead of complaining, pali zinthu zingapo zimene tingachita ife ngati Malawi, tingachita ife ngati dziko kuti tikonze economy yathu. Takalani pompo kuti muone zinthu 7 zimene zingakonze economy ya dziko la Malawi. Question number 1 ndi ulimi. Inu mukudziwa kuti dziko la Malawi biggest resource yake ndi agriculture, ulimi, palibe chinayi. Komano sitikugwiritsa ntchito ulimi moyenerera. Umu ndi mmene tingapangire zinthu zathu. Choyambirira tipange invest in irrigation. Ndikutanthauza chati tipange invest in irrigation. Kuyambira chigawo cha kumpoto ukafika kumwera ndi zigawo zokuti madzi alipo tsanami. Kumpoto kuli nyanja, chigawo cha pakati kuli nyanja ndi misinje, kumwera kuli nyanja kuliso misinje. Yet we are failing tukukhala ndi njala chaka ndi chaka, we are failing to utilize zinthu zimenezozo. Tikakhaza kuti tikugwiritsa ntchito irrigation, that means tizitha kulima ngati chimanga tizitha kulima katatu pa chaka instead of kamozi. Just imagine chimanga tulima katatu pa chaka. Chinthu chachiwiri tipange promote commercial farming mu agriculture momwemo. Osati tizingolima kuti tidye ayi, tizilima chokuti I think ichi tidye, I think ichi tigulise. And kugulisa kwake we shouldn't aim mdziko muno. Of course kwanza tamene salima tiagulisa, komano we should aim kutulusa kupitisa ku Tanzania, tipitisa ku Zambia, tipitisa ku Zimbabwe, tipitisa ku Kenya. Maiko osewa akufuna chimanga chathu, komano yet we are failing to produce zinthu zathu. Chinthu chachitatu pa agriculture apo ndi value addition. When I say value addition, I mean kuti ngati tikulima chimanga ndekuti tisatuluse chimangayi, titakutulusa ufa uli opakira, titakutulusa ma cornflakes, titakutulusa zakudya za nkhuku, zakudya za nyama zosiyana kuzera mulimi wathu. Tikazichita izi moyenera tipanga boost ma exports athu, tipanga create ntchito mafamu muja. Osati achinyamata azichoka kuno kupita kuizira kugwira ntchito kuminda, azigwira ntchito muno. Osati achinyamata azichoka kuno kupita kujono kugwira ntchito kuminda. Zimenezo zimene tikukana. Tikamatulusa anthu aja tikutulusa malebala amene angathe kugwira ntchito yokuti itibweresera ndalama zakunja mdziko muno. Chinthu chachiwiri ndi boma kuti lisiye kuononga ndalama. Muninvestetse pamenepo. Boma lathu kuyambira kalekale limaononga ndalama mu zinthu zina zimene tingamazinene kuti mwina senseless, wayo mwina mchipatala mulibe mankhwala anthu akuvutika, zinthu zambirimbiri. Choyambirira we should shrink the government. Tili ndi maunduna ambiri amene akuchita zinthu zofanana, nokha mukudziwa inu mmene zimakhalira. Ndi maunduna enaso ndimaona ngati ndopanda ntchito kwathu kuno. Zimenezo zipangisa kuti ndalama zimene zimapita m'maunduna zija zimakatumikira kaya kunja kuzera m'maunduna zija zigwire ntchito zina zithe kutumikira kwina. Chinthu chachiwiri tipange kati ma unnecessary foreign trips ndi ma allowances. Ndalama zipite mzipatala, timange zipatala. Ndalama timange masukulu, timange malaboratory m'masukulu. Taona masukulu ambiri m'Malawi muno alibe malaboratory. China timange misewu, osati ma luxuries. Tisachuluse ma luxuries, pano pandife amphawi, tisachuluse ma luxuries. Tipange invest muchitukuko. Tikufunikira dziko lathu lino likufunikira education ya pamwamba, tikufunikira health care ya pamwamba, tikufunikira ma infrastructure siyana pamwamba. Tikapanga kati ma waste amene wawa, Malawi sizafunanso thandizo lochokera kunja ayi, chifukwa ndalama zilipo kale mdziko muno. Solution number 3 ndi kupanga stabilize kwacha komanso kupanga control inflation. Kodi munazifusa kuti kodi nchifukwa chani kwacha ikungogwa tsiku lililonse, ikungogwa daily. Okay, chifukwa chake ndicho kuti tikupanga import zinthu zambiri komanso tikupanga at the same time tikupanga export zinthu zochepa. Tipange encourage local production. Tisiye kupanga export, tisiye kani kupanga import zinthu zimene tingathe kupanga barokha. Ninapereka chisanzo video ya tsiku lina lake kuti tifunilanji sugar wa maiko akunja wa ilovo tili naye, tifunilanji mafuta ena ake ophikira akunja achina kukoma ambirimbiri tili naye, achina nano ambirimbiri amene tili nayo mdziko muno. Chinthu chachiwiri tipange increase ma exports. Izi zikutanthauza kuti tikapanga export zinthu zambiri and
at the same time kwacha izikhala ikukwera mphamvu. Chifukwa chake tikamapanga export mucha ndalama zakunja zizikhala zikubwera zambirimbiri. Chinthu china tipange ban ma unnecessary imports. You know what? Zinthu zina zake zimaoneka ngati zinthu zofunikira komano is totally trash zikononga chuma cha dziko lino. Zinthu ngati magalimoto apamwamba achina Porsche, munthu asapange import galimoto ngati zimene ziyazi. Tiziyendera kaye magalimoto a level yathu, tivomereze kaye kuti pano pandife amphawi, tiyendere zinthu za level yathu. Tikamayitanisa zinthu zapamwamba zimene ziyazi ndiye kuti ka US dollar kochepa kamene timakhala nawo kaja kazitera zinthu zopanda ntchito moti kazipita ku zinthu ngati mankhwala, zinthu zofunikira mu ulimi ndi zina zoterozo. Kwacha akakhala wamphamvu ndiye kuti mitengo itsika komanso ntchito zipezeka zambirimbiri and economy yathu ikhala better. Solution number 4, tipange support ma small businesses. Kodi tipanga bwanji support ma small businesses yo? Chinthu chimene ndingapange emphasize ndiyo kuti tipange business registration kukhala chinthu chophweka komanso osati chodula. Munthu azitha kupanga apply business registration mamawu unopofika madzulo zatheka chilichonse wapanga register business yamba kuyenda komanso pa mtengo ochipa munivesese apapa. Chinthu chachiwiri tipange prioritize kupereka ma contract ku makampani a Malawi muno. Izi ndikuyankhula chifukwa chokuti makampani a Malawi munomo azifuna kuti tizalipira mmakwacha osati ma US dollars. Tikapanga chonchija ndiye kuti forex reserve yathu tikhala tayisamala sitinayigundegunde ayi. Tiyeni tisiye kumangopereka ma contract kwa anthu obwerawa. Tipangane support. Tikapanga support ma small businesses yo ndiye kuti tikazoti tapanga create ntchito mdziko muno instead of kuzidikira kuti mwina zitipeza. Tizipange create ntchito zosazidikira ayi. Solution number 5, tipange fix magesi athu ndi infrastructure ina yonseyo. Dziko la Malawi tusingatukuke magesi ake mmene akuyakiramo andiso opanda misewu yabwino. Inu tayendani kuchoka mmachinga kafika mbalaka muone kuti olokutukukako tiyambira pati abale. Chinthu chambira ndene kuti Malawi tipange invest mu magesi kaya solar, kaya hydro, kaya a nuclear, enali ose amene tingakwanise komano tikhale ndi magesi. Kodi ma industry yo abwera bwanji ku Malawi kuno ko magesi olo akutukanika owunikira ndi ma industry yapasa. Chinthu chachiwiri tipange fix misewu yathu. Tikapanga fix misewu yathu ndiye kuti ma transport achipa komanso ndiye kuti katundu uja pansika pathu akhala ochipa Malawi atha kumukwanisa. Chinthu chachitatu tipange expand internet access. Panopa tili mu dzaka zotukuka, dzaka za makono, ma business tikulipirana pa internet, ma business tikupezera katundu tikodera pa internet. Kodi tioda bwanji katundu pa internet mene akuchitira ma network akwathu kuno. Tipange expand zinthu ngati zimenezozo kumudzi nkatikati munthu uzitha kuyuza internet. Tikapanga fix energy yathu, tikapanga fix industry yathu, tikapanga fix internet yathu ndiye kuti tapanga fix economy. Solution number 6, titheseka katangale komanso tipange enforce malamulo. Mukudziwa achina kashigeti ndi azinzawo. Okay, katangale kapena corruption akupha dziko lino ndipo kwambiri. Okay, umu nimene tingakonzere zinthuzi. Timange ma corrupt officials, a police amene ali corrupt, ena ali onsewo, kaya ma politicians amene ali corrupt amangidwe. Palibenso mphamvu zili ndife ya anthu, no more to impunity. Chinthu chachiwiri tikamanga mujete tipange recover ndalama zimene zinabedwa tizisiyeso mujani mujitukuko. Chinthu chachitatu anti corruption bureau ija itipase mphamvu zenizeni. Anti corruption bureau isakhale ndi any political interference isakhale nayo never. Tikapanga fight corruption tapanga fix Malawi, as simple as that. Corruption ndime kuti pha kwambiri. Solution number 7, muinvestese bwinobwino kwambiri ndi kupanga attract ma serious foreign investors. Malawi tithakumpanga ndipo timupange kuti akhale dziko lokuti ma investors aja akaliona azidziwaso kuti oh yes tienuko. Nimene tingapangire zinthuzi tithese bureaucracy kamene tipangire to reduce
olokwiphasulira atu bureaucracy. Then tipange investment kukhala easy osati complicated. Ndikati kuthesa bureaucracy ndikuti zimapaperwork kuti muduse mwawo zimene zonse zija then tizithese. Tipange zinthu zokuti zikhale za simple, ma investors abwere mdziko mwathu muno mwa simple and apange ntchito yawoyo ife tipindule nawonso apindule. Pa ma investors pomwepo tipange tiachepesere msonkho kwa okhawo amene they are ready to create real jobs. Just imagine munthu akubwera mdziko muno kuti asegula company ndipo company yo ilemba ntchito anthu 20,000. Tisanyadire pamenepo amalawi anzanga, tinyadire anthu ngati amenewo tinena zoti okay, since mukulemba ntchito anthu 30,000 pakamodzi ndiye titere inuyo tikuchuserani msonkho ndi mapercent okwana 50 or 30 mwina muli monse based on the agreement komanso based on the mene azipangira operate zinthu zawo. Chinthu china popanga attract ma foreign investors tipange focus ku mining, ku tourism ndi ku agro processing. Ma sectors osewa akufunikira ma investors ndi ma sectors okuti titakhala serious amalawi sotoka soti tingakwanise tifunikira be mwina ma foreign investors aja ndi ma foreign investors aja akabwera kumene kuku tiyeni tikhale serious ka bureaucracy kajakate. And these sectors amene ndikwane nawo atakubweresa forex yambirimbiri kuposa so imene imachitika ku tobacco icha. Countries like Rwanda, Ghana akupindula ndi zinthu ngati zimenezi. We need investors amene atamange ma factories, not just ma bottle stores. Tikhale serious amalawi anzanga pamenepo. Solution number 8 imene timangoyiphwekesa ndiyo kuti tipange empower achinyamata athu ndi workforce yathu. Achinyamata am'Malawi akufunikira ma opportunities eni osati ma empty promises yayi. Izi ndi zimene tingathe kupanga. Ma vocation training chinthu chimene chilipo komano sichigwira ntchito bwino. Sitikufunikira ma degree holders okauka komanso tikufunikira ma electrician, ma mechanics, ma experts to IT osangoti ma degree holders okauka. Malawi anzanga timvetsane apapa tipange promote entrepreneurship. You know, achinyamata taphunzitse kupanga business, taphunzitse mmene tilusire katundu m'Malawi muno mukungulisa kunja, taphunzitse zinthu zonse zija komanso talent yeniyeni ipange retain. Tipange matalent anthu amene timaona kupanga chani timatoyi toyendera ma RC motors timagalimoto toyendera ma remote aja amene ajawa tiapange support osati tizingolimbikisa zinthu zimene zingachose nzeru mu ubongo mwawo. Tikapanga empower achinyamata mumvetsese kuti economy ikulanso chifukwa achinyamata awaso ali ndi gawo yayikulu mu economy yathu ya dziko lino. Apo palibenso debate ina iliyonse. Mawanga omaliza ndokuti chuma cha dziko la Malawi sikuti chingangosintha tikuyankhula achinyamata pa masamba anchezo pa Facebook pa chani. Tiyeni ma solution iwa tiapange apply, tipange demand koma MP athu kuti apange implement ma policies amene angathe kutithandiza osati ma policies amene atikanika kale mdziko munomo. This is real talk. Tione mayiko anzathu achina Argentina dziko lokuti pakati kulakwera inflation pa zinthu zikusintha chifukwa chani. President atabwera wanyowana naona kuti kuli ma ministers ambirimbiri opanda ntchito anapanga trim cabinet kukhala ndi ma ministers 8 okha. And dziko la Argentina ndi dziko lokuti dziko la Malawi takulamo kaka 8 kayendeka 9 and you can just see the ratio kunoko katsiko kang'ono mpaka ma ministers 32. Tione mayiko achina El Salvador mene akupangira, tione mayiko ngati Rwanda mene akupangira. Tisiye kumangoyankhula and mawenanso osiriza kwenikweni. For feedback muthawika kuma comment ukapenda ku DM kwanga komanso for support you can come ku DM kwanga mwakoma nonse osala upanga like, subscribe, upanga share motengera ndi samba la mchezo mmene mukutionera zikomo kwambiri.